Rai, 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 iwe. Cek. Kan pun dia besi bekal kan belum. Nak sakti. Nyene, nyene, nyene. Nyene, nyene, kengken jatin mula sing kena apa nyingetin, no? Apa kena nyingetin dia takon? Aduh, ne besi sia paling sayang dini didirah nyen kadén ni. Oh, loh, Rarung. Suba tawang awak sisia paling sayang, sisia paling sakti. Mula kéné sudarmané nak dadi sisia paling sayang. Patutné kénkén semengan kena tangkil. Cang. Dong sing tawang itu cang uling tuni begitu pesu besiaga ni dituduh. Ya, Ratu, uling tuni ati paham pengocet ini. Oh, uling tuni ni dituduh. Coba. Nah, yén kéto ngoyong, ngoyong, ngoyong ni dituduh mau neseng, Rai. Selangkét kan pada ngomong. Aduh, kénkén carané, kénkén sudarman nak dadi sisia. Nah, deh, dabdabang, dabdabang déwéké lo. Pusungane Nah, pang kéto suba lo. Tuh, nyiliang déwéké lo, ya. Benar-benar suruh laos yo, sukane kulit tadi sisi wajah. Mapele meneng aturan ayah, pang suba dadap, suba bayar, suba suba pandurarin, pang cantik lo. Hei, hei, awas, laut ah. Ampura, Bu, ampura ping banget iwang titiang matur. Apa aturan ini? Ibu sampun cantik, sampun langsing, malih jebos pesu Luh Kembung kalah, Bu, ampun kecewa. Ampura, Bu. Bakat yang orang langsing, kalau pesu ini langsung dia. Deket wangu bungut ini ajum cang bedé. Ajum. Nah. Pakai ke. Jani cang ide kini tetekan ini makejang pemedaknya terutama nih istri-istri. Oh, cantik-cantik. Ya, mirip ningali saih potong lu cara cang. Wih. Maksudnya? Bas KGR dia di dalam. Kecil caranya. Di zaman ngalih sae. Apa? Sik, dua, telu. Ada dua ada jadi empat. Nyi ngerti sing munyin cange. Ewah ngalih sae. Ewah nyi ngalih sae ini di gumi Lepang. Benar. Men di jauh ini dah. Dini sing ngalih sae. Terus? Joh bedik. Di jauh. Di swarga. Di swarga? Oh. Iya, lali angin ada di swarga. Ada dedari. Dedarinya. Dedari Ken. Ken apa? Ken Sulasi. Oh. Oh. Iya, lali angin ada di swarga, ada padang dedari Ken Sulasi. Dedari Ken Sulasi. Men yen cangnya. Dedari. Dedarinya. Dedari Ken. Ken apa? Ken bagiannya. Iya, orang dedari menek perlu penabuh kejang. Jangan repot nih ngurusin ukuran jange. Jelas. Sing jangan bagian, sing jangan nyakit bagian, kemudian repot saja nih. Cocok. Biar kene potongan jangan nak pede main ngatur layar jadi. Iya, harus pede. Pokoknya penampilan dedari melingeh dong. Hei, hei. Mangaran jajan pengawan. Mangku. Iya. Urusan-urusan mriki, Jero Mangku. Sampunang mekap. Taler titiang nunas majeng ring Ratu Ida Dane sareng sami, titiang nunas sampunang tegang ngoto. Adi ya? Santai mantan titiang jelema niki nggih. Aduh. Ya, duh, Déwa Ratu Rai. Nggih. Sebat aten cangkel maan giliran pesu ngatur kaya. Adi sebat? Keliling ngajakin panitia macelep ke pura. Begitu pesu ling dia apa adane? Gelung kori. Gelung kori. Wah, aduh. Kéngkén. Sebat aten cang. Sebat kéngkén. Berpikir dalam hati cang. Apa pikir lo? Ngidang pesu apa sih gitu. Wah, jero mangkune makejang di jeroan kene. Wah, meratu. Kejut-kejut jero mangku di pura mara cang majalan kene. Punapi jero? Meh, jelema nih gitu. Benyet ngidang ya pesu ring gelung kori gitu, Bang. Bang Déwa Ratu Rai, tumben. Yén dadi tunas titiang majeng ring panitia sinareng sami. Yén ben 6 bulan malih titiang niki ngatur ngayah. Titiang kanggoang ring jaba pesu. Adi ya? Ba pasti sing ngidang. Helatan. Oh, yang sing dadi empuk to gedé, yang gedé. Eh, jangan lemah lo. Man, lu malah tiang protes. Maksudnya? Ya, Ratu, nah, ngangge sikut, ngangge sepak, terus? Ukuran gelung kori bepas semonto. Man? Jelema pas gedé. Jan. Adi ada panak cang nyodok. Eh, panak. Ada nak didian gedé jeung ada masih nyaingin ini. Celeng lo. Yang kene modelnya cang jeg sing belek mai ngatur ngayah. Suba lantasan kéto pang tawang unian di pura konen manduman kal pesu ngatur ngayah. Kemak-kemik cang di pura. Oh, kemak-kemik. Apa tunas lo? Sesuunan ati tiang sinareng sami. Madak pang ledang, Ratu mapijek. Pangijeno di tiang seger. Sing. Apa tunas lo? Calon kurenan. Jadi Ratu Ida Dane sareng sami, yén titiang dadi bajang sing munafik apa kebajangan. Maksudnya? Yén potongan cara titiang pas munafik ben titiang apa aman maan ngalih. Oh, cocok. Mangkin mumpung mriki dilepang atur ngayah jeg dini obral cang barang cang mudah-mudah. Barang apa to? Ajan mulai pokok dengan kamuan. Barang kéné oyongan bangkuluk sing nyalek-lek to. Mangkin mriki titiang matur pamekas ané lanang-lanang sapa sira kayun? Nah. Durus sanamil titiang. Ya, Ratu. Hah? Eh, kucit. Nu cenik kéné suba dueg muada kayang maan trunuk éngkén ya. Yén ada nak cenik kéné betawang cang nih. Éngkén. Kura-kura dari Cina belikan beri 1 kilo. Artinya? Pura-pura ragane menghina padahal cintanya setengah mati gitu. Tapi anak ini jero mangku durusan diajeng jero mangku. Ternyata ganteng. Ini menarik. Ganteng jero mangkune dorian tadi. Coba mana foto mana di jeroan. Jadi nak ini nikahnya. Nena foto lu na lu gitu. Angin api aduh, nekejang di Tegal nggon ulah balang sangit gitu. Oh, sing cocok. Ampura jero mangku. Kemudian. Betara pang buduh jero mangku. Loh, sebenarnya lemah buduh. Padahal liu lanang-lanang dini ada justru cang tatarik yang jero mangku tuh. Ah. Nyene. Ah, becik cang pokoknya cang mangken yang liu lanang-lanang di cang sing tatarik awak jero mangku. Ih, sombong. Ampura jero, yén dados titiang uning sira para abis. Nikah, nikah jero jelema matakon udah meleh. Ih. Apa jejeh lah ragane jero mangku. Dunian di jeroan jero mangku tuh pengetarang cang. Oh. Pang tawangi. Iya. Tuh pengetarang apa ya nene ya namone gedean jelema nyep gudang kotak kan ngamah dini gitu. Sebenarnya isih inget-inget aja ya pasang jam mengeruduk punya di jeroan tuh kejang ngetarang. Iya, Ratu, penyangro, penyapo luar biasa. Apa aja penyapo luar biasa, tawangnya ada nang ngetarang kita apa yang sing juari nunas. Tahu kene bang cang gede lek aten cang itu. Sedang. Waduh, pang tawangi. Apa? Ni di Lepang di Astun di desa. Dunia niseng cang deket setunggal payas di wadel. Oh, begitu? Aduh, lantas seneng ini panitia di lapat-lapat. Iseng cang metakon. Apa takonan lo? Ampura, Pak. Ring dija kamar kecil driki gitu. Masaut ragané. Engkén? Ngudiang ngalih kamar kecil, nyanan keletan celekotokan macelep. Benar dong. Benar. Polos masih jangan kénten maksudnya, Pak, tiang makita ngencah dija kamar mandi. Tuh, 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 gitu. Tuh, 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 Ratu. Bengong cang nepukin kamar mandi. Wah, misi keramik lantai. Saking sing tahan terpaksa ngencah. Ya suud ngencah cedok sing misi. Jani cang matakon kén kén malang keramik kén cedok é. Jelas keramik é. Jani kéné carané. Iya. Binjep suud ngatur ngayah calonarang yén ada pica sesari, jolas ingetang jebos cang. Kemudian. Cang mapunia dini di lepak satak tali. Ini baru udah masih kan sombong. Sing ja sombong. Kenapa? Pang ada beli angkat cedok. Nyén nawang 6 bulan mai nyilih kamar mandi misi nang cedok apa dong? Aduh. Né boh jelema sombong, kalau sing nawang unduk. Unduknya gini. Tunian cang macelep ke kamar mandi, bih, Ratu, kamar mandi bersih. Bersih. Mengkilat. Mengkilat. Lengkap, misi cedok, misi sabun, misi sikat. Oh, dugas nyi macelep? Pesu cang uling kamar mandi. Lengkap, sabun, cedok, sikat. Pesu cang uling kamar mandi, teka luh. Leduk. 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 Teka, teka bapak tu. Teka. Nekén anak samping kamar anak negak né. Oh. Ngudiang ragané kemu? Nyemak cedok. Ngudiang jemak? Pak, di jemak cedok. Bahaya. Bahayané dija? Ni mokoh tu kalau ngencah. Maksudnya? Tu dah pengen cedok lubak ya lah. Eh, lelaki munafik. Dompak ngelah gaé ngisi nang cedok di kamar mandi. Iya dong, Déwa Ratu, pas bongah. Pas bongah. Ayo, jadi kéné nah carané bapak tiang nasi nyiram, nencah tiang binyepak lah tugas kamu. Pesu manja. Pandangan matanya pertama begitu menggoda. Ampura, Pak, yén ada seni mriki jebos, Pak. Mriki jebos. Ada. Ah, masih dot, masih. Mriki nah, mriki nah. Hah? Pasti sing seger luung nah. Yén kéné ancang lima ancang tunik negen yang ini. Tagihnya nomor HP. Ah, pokoknya cang, pokoknya jadi dini kéngkén carané pang payu barang cang dini pang sing pocol cang mai ngatur ngayah. Mapan cang bemat dadi nak bajang. Jani dini madak pang ledang saja sesuunan pang maan ngalih calon kurenan. Mana? Wah, mererot YouTuber. Nah, ini yang gua udah mantes tuh nah. Swastiastu, Bapak, sané nganggén kacamata. Sing pocol mai ngatur ngayah, ternyata ledang sesuunan dini. Jodoh, jodoh, jangan ini dong. Aceng joh tepuk sama ini. Sira, bagus nih, ganteng, pilih. Bapak sira? Bapak Putu, langsung bengong okan. Aduh. Jani bekelamah bapak jani. Jani kéné carané, Pak Putu. Mapan dot tiang ngubungi dini. Jolas, Pak Putu. Kemudian? Jolas. Kemudian? Juang tiang. Hah? Né kurang né. Coba orang lain. Bé, Ratu, cantik, langsing. Mo. Oke. Jolas ke pedih nah. Iya, nasi pedih. Sini cepok ya. Ada yang ulian né, kurenan beli né pedih cek ulian. Né juang. Ija duduk. Maksudnya dija duduk iki? Dia mau mimpi di siang bolong ada. Mimpi di siang bolong. Boleh, ah. Dia masih ngorek sendiri. Ngorek sendiri kayaknya. Mau bapak ganteng bagus. Terus? Ibunya cantik, langsing. Marian tadi bapaknya juang cang ya? Kan édan. Édané dija? Itu kan sama dengan utang gede duduk céngcéng. Apa tuh? Utang jegég duduk céléng. Ya duduk. Jadi dah kéto carané ini, oke. Jadi pang kéngkén. Cang kan nagih pang payu barang cang dini. Jadi orang Pak Putu tu panjang nyuang cang. Iya, banyak ragané nyuang cang, orang hidup cangé sederhana, sing demen hidup kemewahan. Pak Putu mau nyuang lu. Oh. Prajani ragané magending dalam hati. Hah? Magending? Beli Putu juang tiang. Terus? Langsung magending dalam hati. Kéngkén. Mana mungkin selimut tetangga hangat di tubuhku, malah sesak napas. Ini tebal saput dulu. Nggih, Pak Putu. Ora enak. Lengah, lengah di bagian lu, rarung lengah. Iya, ulah-ulah. Oh, hilang ya. Maksudnya gitu, misi gitu. Oh, malih jebos ten kénten maksud tiang nggih. Nggih, Bu, nggih. Malih jebos ten ya lengah ke jumah simpangan nggih, Pak, nggih. Nggih, Pak Putu, nggih. Nggih, simpang ka purin Pak, malih jebos ka puri. Ibu né galang telepang ka kamaré. Pang ten komplain. Mencang dija? Énggalan. Dija? Lebang di kandang. Apa ngawinan diastun joh tongos ragané tepuk cang. Di samping bagus ulian ragané né ngenah di ipian cang, yén sing pelih limang dina suba liwat cang ipiang, ngipiang anak muani putih anggon kaca masuk. Ternyata dini lah tongos. Pas ketemu. Nguda kéné. Bayu tiang ibu maplisan. Kedék-kedék Pak Putu. Kalangan. Pasti sambil lama berpikir. Apa pikiran? Adi dua céléng itu magending. Di bisanya titiang ngipi ngajak beli, beli, beli bagus mangajak menambung mangalih bulan. Beli Putu, da nak ngelén-ngelén beli. Bayuné maca polima. Kemudian, wah, betot cang ngetél kén Beli Putu. Kamuang cang meték topang nyak ja yang ngajak cang. Dalem. Bayuné maca poliman, titiang ikebat titiang ulung manyungkling. Beli. Hah? Beli Nyoman Jayaprana. Pang berag di kéné-kénéné cang makeneh dadi layon sari. Layon sari apa cara talenan kéto? Layon sari kena damuh lengis. Né malu. Jani serius né. Kemudian? Man kedet jap. Eh, seken, Bu. Yén adi nak gedé negak gampang bangun, sing ngidang apa kegedean. Awak Bu sing ngidang bangun, mesti negak. Eh, Mak panak lu, Mbok. Orang kurangané ngedatin yang, Mbok. Eh, saya sekan-sekan, ayo beli jolas tulungin, Bos. Eh, jolas ya, tulungin, Bos. Iya, Bos. Tulungin, Bos. Iya. Nek jani nyén kalau nanggung jawaban jangan. Jero mangku. Ada jero mangku, nah, ada, nah. Jero mangku, mai kedatin ja. Iya, iya, iya. Iya, Pak. Eh, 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 bedogol kalau kedatin. Kedatin isak ketimbang. Iya, Pak. Iya, Pak. Mangkin wau saya nunas karya. Nah, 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 nah. Iya, iya. Apa? Oh, ampun, ya. Né bongol apa kéngkén? Eh, kedatin, jap, kedatin. Eh, eh. Né mara nak cenik bebeki adané né. Wéh, yén ngedatin anak lo pang mesra ada cara ngabut punyan jebol. Sekarang ngedatin. Punyan ada mesti wéh, Bro. Kedingah nih. Kéngkén. Ulat ada tulungné cang ben kéné cara céléng lép gitu. Eh, sekan-sekan, eh, eh, ayo beli jolas beli nyidang sini. Eh, sekan berarti sakit sekan, ayo beli jolas dulu ini kan. Banyak beli buku sakit katanya. Eh, astagfirullah. Enggak, enggak, enggak. Main, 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 main. Nggih, nggih, Pak Putu. Berat kan sakit. Suksma Ratu Betara. Ini adané mancing di air keruh katanya. Buka dua anggén tangané, Beli. Segede, segede. Aduh, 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 aduh. Aduh, kéngkén, aduh, kéngkén. Sengkala. Sengkala kéngkén. Mara ngisi cang tangan Beli Putu. Ada apa? Ada blimbing matahan. Iya. Kebing-kebing selat kamu. Kéngkén benafsu beli. Eh, jadi serius. Menarik ya. Oh, sepeda kamu punya rumah kayak berat nih. Titiang nunas majeng ring Ratu Ida Dané sareng sami. Duaning Beli Putu niki jodoh titiang. Ya, Ratu. Sané mangkin sapasira makta HP kamera tolong foto jebos. Kok ada Pak Putu? Jangan apa? Pre-wedding. Kéwala jani kéné tiang sing sombong, Beli. Matur di ajeng Ida Dané sareng sami. Apa? Yén nyak Beli Putu saja nyuang tiang. Bin mani ketemuan di Klungkung di showroom Yamaha terdekat. Seken nih. Serius. Kemudian? Beli Putu pasti nak lacur nih. Bah. Doyan apa penampilan, Bi? Iya, lacur apa penampilan kéné pecang bedak awal lacur apus ngelah umahné. Jadi kéné, bin mani jam 10 semangan cedeng apa-apa kemuna. Mah? Cek raga ke mara bangun. Nggih, ampun ngaba pipis, ampun, ampun ngaba apa sertifikatnya kan ampun. Nah, sing perlu, sing perlu, sekan-sekan serius nih. Di Klungkung dekat-dekat alih Yamaha nah. Ditu kal beliang yang beli Pasio. Bener apa konén? Jujur, konén, serius. Wow, manis hebat, luar biasa. Ih, tapi pang seken beli nyuang ya. Oh, Pak Putu. Ih, hebat yo. Aja kéné. Jangan langsung cash sing nyicil. Aja kéné jalan dua punya motor. Ya Ratu nyi sing nawang. Pasio kan? Nah, tuh viral jadi motor. Viral. Demen idola para remaja. Hah? Masalahnya hybrid matic pertama di Indonesia. Maksudnya? Oh, setengah bensin, setengah listrik. Oh, nyi bener. Oh, iya, sama. Oh, sama lagi. Dan mani begitu teka motornya langsung yang ngajak ke peken Klungkung. Gandeng, gandeng lo Klungkung. Aduh. Hah? Iya, nganeng beli. Adi kebalik? Nyanan yén yang nganeng beli menék nas motor. Yén gua beli gandeng yang kan neng gelut yang beli nah. Adi terus isi limane. Yo isi, yo isi. Main-main kan. Jaja satu jaja uli, tiang buduh tekén beli. Jaja satu jaja uli, tiang buduh tekén beli. Dia lagi kipok kéné barengin goyang. Enak kalem. Iya, nyak bareng goyang pinjam amplop bagi dua. Seken nih. Serius. Pengasah bagiannya. Cara pembagian beli amplopnya yang pis nih. Eh, barengin goyang pasti yang mana butuh nang nih. Butuh kalem nih. Ayo, bareng. Udah tumben tiang buka kéné. Aduh. Jam, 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 jam. Pak Putu, Pak Putu. Ingat-ingat lagu nih. Adi cek minggu butuh. Dek, etang, nak penyusup saka bedik. Kurangané ngeseksek, tepuknya ngeseksek kurangané. Tapi tolong jebos nggih, ibu-ibu, jaga kurenan Beli Putu. Nah, udah jaga lah. Nyanan sing ngeh nyimak dong batung tunggu bungut. Swilang kita mau Stop, stop. Adi cara nak sedruk goyang. Yang anu lah, hot, dia kéné goyang nak sedruk. Protes kan lo? Cek pang tawang, kéngkén dia goyangan Beli Putu né pang tawang ya nah. Dia lakoné jero mangku tuh. Apa dah cemburu jero mangku? Bilang kita mangkuan beliné, kita masih raga beliné. Jadi iya, kena pelet, kena pelet. Ya suka bangkit langsung nak goblok kawan. Anjir, ini jalan yang pasti yang nawang nih, beliné ngelah jiwa seni ya. Iya, jelas, nak bagus. Tadi ngeling kurang. Dia ngeling mau santai kan mau. Iya, itu nyiri anak seni. Iya, coba iya. Sing ibu sing pergino, coba ibu sing seni, tuniang ku panteg. Sing, yén nyak mau memadu ngajak iya. Bin pidan yang juang ke Beli Putu mau langsung jang yang di pelangkir. Jadi kéné carané. Lan bareng-bareng ngaturang ayah. Yén nyak Beli Putu ngaturang ayah bareng ada hadiah gratis uling Yamaha spesial. Ini hadiah? Hadiah apa nih? Menginap satu hari satu malam. Wow, wow, wow. Di hotel mewah, Pak Putu. Di Pura Mrajapati. Ah, gambaran, gambaran. Yang ada joget Beli Putu penghibur. Ah, dia marah aja. Gambaran dah, gambaran dah. Ngomong beli. Sebenarnya kéngkén keneh beli né? Sing, sing igel. Bahasa igel, mulih, mulih, mulih. Ada, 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 bahasa igel, ada, ada. Oh. Gimana, gimana? Aduh, kalau udah tiga. Ini berarti namanya ganteng, iya, iya, iya. Ini pasti lah bohong nih. Namanya mati igel ya lo. Igelan apa ada di mana, igel-igelan apa lo? Ulat bulu. Ulat bulu. Igel apa? Ulat bulu. Bawa bulu ulat. Nyén adan bapak, nyén adan bapak? Ini bapak ada orang. Nyén adan bapak? Halo, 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 halo. Sekarang adanya Gusti Ngurah Wiatnyana. Oh, Gusti Ngurah Wiatnyana. Ah? Amun tiang Gusti Alit. Sing matakon. Ini mana geher, ada apa lagi sedot tawang, nyén asik ini. Nah, Alit kéto, ah, Gusti. Malah jebos, aturin aja pang mriko sing tongos bebayas. Kemudian, kemudian. Kalau orang lain nih kene sih. Ternyata hebat. Belinya, belinya sih. Ais, betul. Oh, merasakan dalam terkena. Kompleks kena saja Gusti ini.